Do neli abangke pu la Longpi along LP school a head teacher lo. Amatsi pare neli ke single teacher lang. Amat lasi ju la tovar kadokave tame pu la rong asor pu tame, non nanglitum aphan ba ko la kethi keding atum aphan pu tame, kachoningri abangke lapulo. Amat lason thaksi neli ta kachoningri abangke lapulo. Ta mane, school kedam kevang pu ta neli ko-an kesung ko-an keboi. Mane ju la tovar nangtum ta theklonglo. Council achari atum pu tame lasi tangte, mane pu la Longpi asor aphan pu ta raplo pute neliphan nangkerap atenglo, school aphan nangkerap atenglo pusi neli kamatha damsi pensi lasi tangte, la school me tovar jongsi mesenlo pute neli ta kedam kevang pute mane, mesenpo pusi neli matha damlo. Mane la ke council along achari kethe keding atum aphan mane hala, puloma hala pen kedang lok par abangke, ko la ene CM aphan pu tame lasi neli ta kachoningri abangke lalo, la chalo. Te nangli men abangke? Neli men ke Samson Ronghang, neli ke la Longpi along LP school along head teacher lo. Nangli, neli single teacher la. Nangli rong abangke? Neli rong ke Darlin Chika. Atovar aphan abangke nelitum rong arat ahoi pen kipuji abangke non ta gaonbura atum ta dolo. Lasi neli kachoningriji abangke lapulo. Election abatai tin ta mane election aphrang non te laso atovar aphan black topping, scheme deng-et do pusi nang, lam nangchechakchaklo. Anuttin akethe atum sitame lasonsi nangchechakbomlo. Sitame nelitum ke non pu anta laso atovar ke lapu rong arat pensi ekdom harlong chothokpo, lasonpo, lasi kapasuli chotlo. Anke election jutdetlo pulote laso atovar ke ingsamrilo. Lasi, akehai CM Tuliram sir aphan ta nelitum, long-e kardom aphan ta nelitum chopha chohangponlo. Mane laso atovar akesung alam, mane chopaklangdunji pu alamsi nelitum, chohanglo. Sitame alangli koson pen koson apor lone, amatsi apor joi ke ajok lone, mate kevang kangtungte lone, amatsi Longpi arat akesung aphan ke nangchininedet asonsi nangmanlo jo. Lasi non nelitum kipuji abangke non kar-i number one kar-i nai ke lake tovarlo. Nelitum ke non prapjin pen tovar nangsemar pinangpo, black topping atovar nangtiyar pinangpo. La jongsi nangtiyar pipe lapu nang ingsamri pulote nelitum ke non kevangji, election pen ke nelitum ke sarbangpho arat dak, rat hoi pensi nelitum ke chumukup cheksi nelitum ke vote si pipelo nelitum ke. Lapu-an. Jasemet nanglitum ahavar along ladak. Nelitum ke lapulo, atovar ke lapu bakari bakara ta pu atovar ke dokoklo po, amat lasi pu auto pen sitame pu ambulance ke chohangpo, bang kevangji ke ha main road ali an. Hadak ansi, oh, apu-an ke nangdun un-e tovar heno ong pupo, bang hadaksi sangkok titilo, lasi, auto van un-e pulote PGE pen sitame nelitum ke chepon nangkok, chevan nangkoklo. Lasi la-an akesunglo nelitum ke. Ladak nanglitum bang ladak bang ke Rongkhang homosti pulote MAC ke Longbison si kapurilo. Kalang. Alangliphan nanglitum kopi message pithu ingtung labangso aphuthak? Message kipi kangtung abang ke lapulo, mane alang ta nangchechaklo, non la MP election aphrang ta nangchechaklo. Mane jitu la, election kejutlo pulote, counting result kelonglo pulote, tovar ke nangtiyar phitpo pusi alangli ta nangchechaklo. Lasi non, MAC Longbison kehaidetdetlo, MP non keman non ke MP kalidetlo, Horen Sing Bey hala sitame lasonsi nangchechaklo. Sitame halaso ahut ta, Horen Sing Bey nangchechak ahut ta lapu-ansi ingsamrilo, avedetlo, ata. La tovar pu alam abang ke mane avedetlo, black topping atovar pu ke, scheme kedeng pu ke ha, Horen Sing Bey MAC kehai ahutsi nangchechak laso tovar ke. Nelitum amatsi damlo, ahem si damlo Diphu si. Lasi black topping a-scheme kedeng-etlo im pu helo nangchechakdun. Anke alang MAC pen angko promotion damthubom damthubom pen MP nangmandet anta ladak ke ingsamrilo. Angko Longbison abang angko MAC thurdun pen pahaidun pen sitame ladak ke, non haidet pen angko non MDC lo MP haidet ta non ke ladak ke ingsamrilo. Akhep akhep election ahut ta nangchechak an. Puri ne. Polling ke Chengbiri lo. Chengbiri di. Ante nanglitum la Longipi hau arong pen Dongka an ko-an khelo lapen hithi abang konat ansi kedam ni? Bojar ke nelitum ke, bojar hospital ke nelitum ke Dongka lo. Sikoi ke Dongka lo. Dongkamukam lo. Lasi ladak Rongkhang along ke isi arai hen kacherai dun do, lake Borson Timung. Lahelo dak Rongkhang along mane in charge. Mane jitu ala MP dam un-e adim ba MAC dam un-e adim ba nane kam ketangte nane ali kaheno pen kerapji pusitame lasi message pipi pusi arjulong. Sitame Borson pen thangnat dak kacherap ave, nangkelang ave. Lason nangtum ladak Longipi sorkar pen a-scheme pu nangtum kopipi chetheklong? Dak ke nelitum ke sorkar pen a-scheme ke pudamlo pulote nelitum Longipi along ke hala open stage nangkim. Pen hala Long-e, Phu Long-e Thong, Thong Long-e Sarpo along a-boundary wall asapsup nangtiyarpi. Lahelo bo. Hemso lason latrine lahai la nangtum kelongdun, la hemso ta do, hemso ta ke longdun, throksi nerkep doji kelongdun. Sitame ketangte adim ta nan an ta dolang. Ketangtang adim ta thom phli dolo. Kita ketangte adim ke na patangtelo bon lake. Ilitum kelang ateng te, aingkin an ta chinglok laplo. Avelo lake. Nelitum ahin pen pudamji abang ke. Sorkar pen nangrap pusitame nanglitum ahin pen nangke ning kangsam chelongle lapusonsi. Ahoklo lake. Mane ining samdop pu abang ke avedetlo. Mane ison nangkerap ta mane langmesen pu ahormu avedetlo. Mate asapsup ining vote chojokdun pen isi asap ining karong-i ke hula. Long-e along open stage nangkimpi la-an chot. Te la main road pen nanglitum arong an ke ko-an kilometer dolang ni? Main road dak Linchika pen Longipi ke kilometer 3 ra chitim dokok la. Lasi nelitum akesung ke angku ladak chot ta kalilo. Nelitum ke angkang isivet, polling ke haladak Chengbiri pinak. Lasi nelitum ke la election ahut ta sarpi sarpo vote kachojokdun ta langthe langpleng do, Dongka aroi si nangparpanlo. Anke haladak ta nelitum ke pu chek adolong le chotiyarji pulo nelitum ke sarpi sarpo pen ke kap ta kesung si dokoklo nelitum ke. Te non pini nanglitum abang ke MAC aphan chakha khe pensi direct CM aphansi choningri thurong. Kalanglo. Lapuson alamthe si. Lapusi nelitum ke langdam-etlo, lapusi matharonglo nelitum ke, lasi la CM akehai si mane Longipi to Phosang pen laso atovar nangpachelengji, black topping nangkatiyarpi ajakong unji un-e ke CM anchotlo pusi nelitum non last lo lake, la CM jongsi nanglangle pu-an nelitum ke, itum hangke jok ta nanglang abang avelo.